Angka, angkangge ani biar gana o tongo, laka tongo, ang laka tulang gini kamera no buk kanya bagi ang matangka, ang abo bono buka, boundary bising, boundary, ang bono buna bagi ang kangi abo, kangmani karon ke neng tam karon ni bori jonti neng ano kamera kanya ni thai, abon bagi ang kangge Kapon ita ukte buksong lam sugu jotono no tini na update hingga ke miaw norok jotono saiman na bai ni limani je kontroversi mani bong nogana ni bai no koroksa bai hingga ke miaw tam ni bagi bulai na nangka abo tini a bai srai ke sai khnari ka norok tini video bising tin nubi manlai hingga ke video no pulan chimi paitho jrati naidi skip khai kari tei chaja khai like share subscribe kan ta bok di hambai ko switching pura warna nayo no hingga mah hingga hari kamu angko mostly badiri no tuno senyuk tonggo tam karani bawa tiba tika asih hindung masih bo khataka angkuri kayu angkuri kayu bo ni lima blogar kayu ta bo kaisa tikon kita blogar kayu bo angkuri khataka kayu hagangkanya ani mano borok kino angko sindal duma antas kuri gian kuri guru nungga ani sinya anti gina ani sinya tam ati mai hin into ma hingga ari ni nabo tam makok la mengabo ini sini menurut Maya tiba, ani tahu mani coding sana ano wari kita angkai bahai mako no, lima ke bos bahai malia, pura angka video ini kamera naik ke mobile naik ke video banyak, kemudian angkai norok itu no nuk na cara mainnya itu mobile bahai cuma jaga norok nuk na ano angku bahai gitu, angka ini no cocok ang aku gitu, ang mano coding tuh, ang no tongsinya angkok bahai tuh. Ang no tongsinya angkok kali tuh, ini aku tahu buku. Sebetulnya nggak sih buku ini dia bakal ambil kota. Berarti kayak borong okra borong no, entah nggak pikir sah. Mau dipotong tangkap kai, ani biar gana ok kai, engkau video kai ani, bawaan dari bising kai, bawaan engkau video kai dulu. Enggak ang ongkori tanggang, baik itu tamat tangga. Tangga hindi neng tamu karena dia kan nungsang jenin video, sini para nih borong nih kok no dia kok kanung neng ati kain korana. Mengati ke mati sah, ni mana tangga ati kita sah. Ni ang kangge ani biar gana o tongo, laka tongo, ang laka tulang gini kamera no buk kanya bagi ang matangga. Ang abo bono buka, boundary bising, boundary, ang bono buna bagi ang kangi abo. Kangmani karon ke neng tam karon ni bori jonti neng ano kamera kanya ni thai. Abon bagi ang kangge buk kayu, ani to kamera kiri ang mobile butuh jaga. Gang bono no ko tongsi si ang sahar kangmani bono ang kai boano video kai. Iko mono. Ano ko na sinal ko mga dati po ano buri sitra ahai dati po dadala ko kunti kanya buri chegun ko ahai rai to ari bo bisa sundari kai bini ko sasikla tabuk sikla bo pro tangi tong ha kai miano karoi aki rogo obo hai pati mo rogo dang prai no pati mun kha sin parani borno bo ku mun sunu dia buri borno to mun sunu dia kai aki bo sin oro paran boro ro pai ono poro kita wala lain no ko kita men kono bicara atu mani pore ngangkai bicara atu mani pore ngakam kha salai bo khaya bor khanya ni gosia busu ya berada khaya ta ngai o tabu kita men khar komo ko lain khau ki khauta tapon bo direct gun ko bo to kaisa khar ni ko khaya bo kono bo ke bor khaya ta ang bo ko pio ngai ni khau ngai pura ta tin paran bor ko warning tin warning ni khabo ma ko haji nang aku yang kai ken ko be mo be dalang nai ne kaman bore last ko ngakai last te dinam ko bo angkota sinoro ka tonggo beri thang tola beri thang potma ka tonggo ka tinmo mohrani pur kamani boran ko pra secondary school unklok digi boys kutu mane boys kustel tonggo sinoro das ada kaman sinino bin no ani no pura sung ai khenche sung nugo boroma ngang ta mo sung lai simaya sung lai thang ko tu ani swiro biang sunu tama an sik kita rok kaya am ko ba sung ku kaya borong sung ku bo kinia ku bo kaya kita hanya bono tam nan bono musuku sung tam karani sung bono musuk na ba hari ni lama nang blog khai tong di pok goi abo to kasi income ni lama sigre nang income khai tong di prai borok no blog gila ma borok ko sara til prawo khai tong blog ar khai ro borok khai tam no ri jono punu goi borok khai ba ang blog mayo ang bin blog mas mayo khai tegang ka bunyara nana ya emne khai tin mo katam nani para himmalia elakar kupi hin tikok mano borong bo buwa hai dewa har khai ka bo sak botam khajina bo acting khai kam nai kiri khong nai bo tin no ko khaj tung no borong mun chusi dia an mano to mon mun dia an no ko to sala tin no ko sala khorok kan gure tung no ko sab tung khang nang tong tau
an ma buri ji tong tong go jung suri mano bo borok kelang ma heklai bele sai ti jang parang borok no to mun ti dia sui to musuk khamni no ta mo bisri ko khawui hinjina bini borok bong kino bo kitar ko ga jung no ga tong jung khaiman bele abo to kita ma ko gya nora para khamani bisi bisi jung oro para khaiman ga jung 2,100 pai tabo bisi no khum tong nang para kino para wonu khum tong go prai 40 da kano Tipano. 40 layan kino ro 32 paribar. 32 paribar 32 paribar oh 32 paribar ni jotra ni lagi tambai jok sapu tongo borno sungai mano ani ବ୍ୟବହାର bahai tar ang mo kahe ko khana mo tongo jara mane tam nani mo video no nai tongoi an video no nai tongoi comment khane ro na kita ko khana mo tongo ang boro no request ayo boro ani mane ana hamye hinan sidang boro khaitu ani oro pura te khainai khantu bini ବ୍ୟବহাৰ bahai ani ବ୍ୟବহাৰ bahai ang to comment no khaprai no tam ni sika sindal besa boro kene hati ro kini jak ga abono ang khawo boro mane akong no muthang nang thun ta ko ekta channel tong ko mane mobile man pinar jak tongo abono bo muthang nang jas thun ga abono jebang mani engkha nora korna pali namu sungo sungo daga no panya musungo ga bobo tam nani bobo boni di bidu oi bobo mago sinai abo kaise chin paran boro ro nayo to no mane men de mosi ang to tabu ang blogaria ang kaisa mane tam nani mogo tong nai kaise borok ang sadron to borok si ang blogar boya gang gono blog khanya ko thanya ya kang gono blog khaiman khamu bini je chehra bobo hake chehra khlai ano bidu khai pai budu kito sadaka tumbui ri chikon sadaka tumbui dam sachimi tani bo ano bidu khai ang gono sagman khamu ang gono sagya ani obo hai ବ୍ୟବহাৰ ko buru buma bola thatuja la thabuna hin khai buma ang sagya erkra nirmani kusla phayo wai kan pura bini a mani no sa khai hin dari phayo ano dari phayo kabo khai sagya ga bodje ta bong suina asi ini jara dumai ro buna hin ga no khai tam thanya ko kusla ha bor bina ko tam hai ବ୍ୟବহাৰ ba gacin paran boro abono bono ta bini ban bukuni a khibo gacin paran boro mon dus khai ga e ko mo ka ko ngam ka se ko ma nai ma hai tha tham nani bor bulo ko khai di bini ko khai di ka bare khajani ko ani ma song tunta boro mo tai kulum purbo mu supti thu bin wa thi purbo ko ko hari jeng bini bo mo tai da kulum tong tam hu tunta bo mu sunani ko gya anggon tam mu sunani ari borang aji ui tabu prai boro mo blogal boro tong to kan orang kusa aji lai tong aji ti ko kru nini blog nang khaji nini nang lama khai thani nini aro tong kuno gebengani mo ta kuroi ani kota ya dara blog khaina tong tang gebeng ma ba kaisa lama ka hamti ki sithango nang lama ka ham hintani hindi ko kuroi nang nini jeng abo jeng sapu tongo ang 100 bar sapu tong labun digi dara blog khaini rong ta mane ka ham to kunung lai rong no jeng 100 bar ang jok toni blog no nayo ni ko tabu ang ta kawan blog ani bung kawan istar blog khayo amnai ang gono sapu khayo pamane purai borok blogar borong nang sapu khayo hamdagi ang sapu khai nayo nayi ako no paran bum khai cimo paran bum khai bahadur so para